oh no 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 giovanotto no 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 io io non sono un eroe no oh no giovanotto no io ho fatto quello che dovevo fare perché oh no era la cosa giusta da fare oh no io non sono un eroe voi siete gli eroi tutti i giorni sì pistola sì eroi no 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 e me la puntò alla testa